Icacena kuthathatha yokuba intsholongwane ye-corona itshintshile indlela esiphila ngayo. Uluntu oluninzi luzibona lusenza izinto engaqhelanga kuzenza kuba luzama ukuphepha olu lwamvila lwe-COVID-19. Nomongameli Cyril Ramaphosa naye unyanzeleke ukuba makacande omnye umphini kufana nokuthetha noluntu ngokusebenzisa ubuxhakaxhaka bale mihla. Namaqela ezopolitiko ke azeke emzekweni. Through our own cloud platform, we are able to continue interaction and engagement without structures on the ground. Ukanti ke iDA iphehlelele iqonga layo lonxibelelwano lomnatha wale mihla ngelilungiselela uqhuba nokunyula inkokeli ezintsha ngo-October. We have established an online platform called CoronaCast, which broadcasts twice weekly on all the DA's digital platforms. EFF kutshanje nayo ibona iba namaculo womnqunqo athi aculwe kubuxhakaxhaka bale mihla phantsi komnatha wabo be-EFF. We have come up with other initiatives in relation to political education, such as the EFF Book Club, in which one of the leaders or fighters would lead a discussion. Kanti ke amanye amaqela seleqalisile nokulungiselela urhulumente basemakhaya buza kunyulwa ngo-2021. We are putting up in place systems and operations which will ensure that party mobilization continues uninterrupted. Okucace gca kokuba uMzantsi Afrika uyaluva nangakumbi ulwamvila lwe-COVID-19 ekuthenjwa kokuba lo bhubhana uyakuba into yezolo ngokukhawuleza nje. Ndinkwabongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.